Kei hin ipi dinga social media a medium ho khu kithopi ji ham, kapanpi ji ham tile, Pakai Jesu Christa nung kajui jeh ahi, Christian cha kahi jeh a, ajeh chu Jesu Christa jeng in jong michonse ho angailu in, jakai toh jong an ane khom in, mi thet pen toh jong medium ding khoh asa louvin, chuteng ahile kelngoi mansat lem jong khu ingai diu ahin, kelngoi 99 lah khat vahmang jong khu adel a gahol ahi jeh chu ipi ham tile, chu khu avahmang kiti chu chonse ho chu ama dinga vahmang, michonse toh tekah ahin, hijeh a chu ken jong mi dem dem ho, mi seiset ho khu kapanpi a kaga o ahile chun mi dem kachan ding kakihet hin, ipi jeh ham tile kangailut jeh, mi ngailutna kanei jeh hin, hijeh a chu mi chu kaga dem a mi seiphat kachan sanga ken mi seiset jum le ja toh ding joh kakilhen joh ahi. Jesu in jong eiho tobanga eibol ahi, eiho jeh a jum le ja toh ahi o sopite ho. Hijeh in kanam mite nanghon jong mi jaja, mi sah lutlut, mi seiphat changchang le kivoppi sang uvin. Christian dihtah nahi uva le mi thetbol ho, min achot phapha ho jong joh khu ngailu utin kivoppi ding gel u hite. Chuti hen lang hin leiset a mi muset mi dem chang jong leu hen, vana i Pau Pathen in eiho chu eingailut ding u, vangam nikho teng le eigeldoh jing diu ahi ti chu kihethem u hite, ajeh chu Pakai Jesu in jong kaidong ho toh, mi thet hin kaidong ho jong an ane khom in, ateng ahile Samaria numeinu toh jong houlim khom ahin, ateng ahile kelngoi mansat lem jong chu kasei ding ahi uvin. Mi apha hijat lah a jong michonse khat jong chu aman a-it jing in, angailu jing in, achu jing e. Tobang khun inam mi ho aminse ahilouva ahile mi dem mi musit ho jong hi eihon chu utin ngailu utin hileu hen. Hichu Christian cha ahinau dihtah in Pathen in jong eikipapi ding u, eingailut ding u, aman jong eichu be chet ding u ahi ti chu kahin seinom ahi e. Tua hi loite ho, I look out at the cross ti la khu kahin sah ding ahi, the cross ti khu. I deserve not the cross, I deserve hell and judgment, but Jesus have saved me because his cross my life ti la khu kahin sah ding. I look out at the cross and I saw God mighty love, that He gave His Son, His only Son. They make Him carry the cross, they beat Him, put nail on His hand. Jesus, Jesus, under all the pain, till the end. I deserve not the cross, I deserve hell and judgment, but Jesus have saved me at the Calvary cross, because He scarred my life, because He scarred my life. Mukti dila Jesu nam, santi dila Jesu nam. Jesu daya ka beta sagar, sara chukaya dam, sara chukaya dam. I look out at the cross and I saw God mighty love, that He gave His Son, His only Son. They make Him carry the cross, they beat Him, put nail on His hand. Jesus, under all the pain, till